Bavukanye turongeye kubaramutsa amahoro y'Imana. Turabandanya urugendo rwacu muri no minsi turiko tuzirikana ku bijanye n'umuhanuzi Eliya. Twarababwiye mu minsi iheze ibijanye n'izina ryiwe. Kuri uno munsi turabandanya n'ibijanye n'akaranga kiwe kugira ngo dushobore kumumenya. Nuko Eliya yabayeho mu kinjana c'icenda mbere yuko Yezu avuka. Kandi mu vy'ukuri Eliya tubona aho batangura kumuvuga mu gitabo ca mbere c'abami kigabane ca 17 akarongo ka mbere, ashika batanatubwiye wari we canke kari umuhanuzi. Murazi ko kenshi abahanuzi babanza kuvuga umuhamagaro wabo, hanyuma bakatwereka ingene Imana ibaha ubutumwa, hama bakatwereka n'ingene ubwo butumwa baburangura. Ariko Eliya tubona ashika, Biblia itatweretse amamoko yiwe, batanatubwiye n'ubutumwa Imana imuhaye, mbere agatangura no kuvugira Imana itaramutuma, itaramuha n'ijambo. Mu vy'ukuri mbere izina umuhanuzi twita Eliya ntirimubereye, tugereranije canke tumugereranije n'abandi bahanuzi ngo twabivuze mu nduheze bakoze ubutumwa bwabo bakandika n'ibitabo vyavuye vyitwa n'amazina yawo nyene. Eliya nawe ari muri wa mugwi w'abandi bahanuzi, cane cane ubutumwa bwabo bwari bushimikiye ku kwigisha, ku guhanura abami, abakuru, abatware, gutyo ijambo ry'Imana rikabona gushishikara n'ubutumwa bwa Imana yari yabacishijeko ukabona gushikira abantu benshi. Ubutumwa bwa Eliya ntibwari bworoshe, nico twagomba turabire hamwe kuri uno munsi. Ubutumwa bwa Eliya ntibwari bworoshe kubera ko muri ico gihe abantu nka bose bo muri Isirayeli bari basigaye batabatora mu gusenga, ego basenga Imana y'Isirayeli, ariko kandi bakabangikanya n'ibindi bigirwamana. Muribuka ijambo ry'Imana kuri Eliya hababwira ati muzobandanya gushika ryari aho mutambira ku maguru yose mutamutora musenga Imana y'ukuri n'Imana y'ikinyoma y'ibigirwamana. Kandi murazi ko bavuga ngo umwera uva ibukuru gakwira isi yose, kandi nivyo kubera ko Akabo ariwe mwami wa Isirayeli w'ico gihe, nawe nyene yari yatwawe no gusenga ibimana vyinshi bigirwamana. Mu vy'ukuri nawe nyene vyari vyavuye ko yari yatwaye umugore yitwa Yezabeli, hanyuma se w'uno mugore nawe yitwa Etbaal akaba yakora kuba umwami, akongera kandi akaba n'umuhereza nkuka mukuru w'ikimana casengwa citwa Ashera mu bwami bwa Tiri. Birumvikana rero kubera ko sebukwe wa Akabo yari afise ibimana vyinshi, uno mugore wiwe Jezabeli nawe amaze kuza ku mugore wa Akabo yaje abizanye kandi abona no kuvyinjiza muri Isirayeli. Mu vy'ukuri rero kunga ubumwe n'ubwo bwami mu kwabira umugore wiwe yari asanzwe afise se asenga ibimana vyinshi. Muri ubwo kunga ubumwe bifatiye kuri ubwo bugeni bagiraniye, harimwo n'amaronko kubera ko Fenisiya, Tiri na Sidoni vy'ico gihe, ivyo bisagara vy'ico gihe vyari bisagara vyifashe bitunze vyo gushoreramwo, vyo kuguriramwo ivyo batari bafise muri Isirayeli. Kuri Akabu rero mu gutwara uno mugore harimo cane cane ugukurikirana amaronko kugira ngo aronke aho azogurira ibintu ataronkiwe, aronke n'aho ashorera ibintu baba bimbuye mu gihugu ciwe. Vyamuha rero kugurira iwabo n'ibigwanisho, kuko bo bari bateye imbere mu gucura ibigwanisho ngo nawe ashobore kwivuna abansi. Ariko kandi muri ubwo bwami bwa Tiri bwa Fenisiya niyo yakura ibikoresho vyo kubaka, ibikoresho yubakishije vya bisagara vya Megido, Yariko, ariko na cane cane umugwa mukuru Samariya niyo yabikuye. Urumva rero naho yatwaye uwo mugore yari afise n'izindi nyungu ariko araronda. Nico gituma bitanamworohera nuko amubwiriza ko yoba yobiheba kubera ko
yari ameze nk'umuntu abashwe, yari afite izindi nyungu akurikira. Yashaka rero kubana mu mahoro n'abo bami n'abandi bami bato bato, kubera ko abandi bami ubwami buto buto bari bazi neza yuko hariho ubwami buri ku rundi ruhande, Asiriya, nabwo bwari bukomye kubasumbya. Akavuga ati tugiye hamwe tukunga ubumwe na buno bwami Tiri na Sidoni, turashobora gutera imbere, n'igihe Asiriya yo biduteye tugashobora kuyigwaniriza hamwe. Byongeye kandi mu gihe cya Kabo hari agahengwe mu migenderanire hagati ya Isirayeli na Yuda, ubwami bubiri bwamye bumeze nk'ubugwanya iterambere ry'ubundi, ariko muri ako kanya rero yari afise uburyo bwo kwitwararika ibijyanye n'iterambere. Gutyo rero na rya tunga riva muri kino gisagara ca Tiri na Sidoni umugore we yavamwo rikabona kumwunganira agashobora yo gutera imbere. Ariko rero n'iryo terambere ryari rihari, amahoro akaba yasa n'ayahari, naho bitari bishemeye birumvikana, kubera ko ubwami bwa Isirayeli n'ubwami bwa Yuda bwama bufitaniye agashari n'itunga, birumvikana ryari rihari. Ariko ku bijyanye no gukurikira Imana no kugendera Imana byatanguye gutituka, bitangura mbere no kuvangavangana mu migigwa y'ibindi bimana, yaba imigigwa ya Isirayeli hamwe n'iyindi migigwa y'ivyo bimana byari byazananye n'uwo mugore biciye kuri uwo mwami Akabu. Nuko nico gituma rero Eliya yashitse akora ubutumwa mu gihe byari bimeze gutyo, kubera ko abayoboke b'umwami bari bashigikiwe kandi n'umwamikazi, kuko umwamikazi we yaravisemwo inyungu y'uko ibimana bisengwa mu bwami bwa se wiwe byongera bigakwira hose, kandi aho basenga Imana abo bantu bose baba bamwegukiye, aho basenga iyo Mana iva mu gihugu ciwe. Abayoboke rero basenga Imana Bahari canke Imana kazi Ashera, bahavuye bigarura byose. Hanyuma Yezabeli nawe ati ntatanzwe, aca herako mbere ashikana imigigwa yose yo gusenga ivyo bimana no mu bindi bisagara n'ubundi bwami bwose bikajana no guhama rero abandi batasenga ico kimana, harimo n'abanyisirayeli basenga Imana yave Imana y'ukuri. Eliya rero wogira ngo yari yarungikiye abantu bose, kuko abari kumviriza ijambo ryiwe ry'Imana bari batwawe n'ibindi, bari mu bindi byabasamaje. Nico gituma Imana yaciye imurungika Sarepta mu mahanga mu kindi gihugu, kandi mbere aho nyene niho azokumva umupfakazi umunyamahanga atazi Imana ari washinga intaha avuga ati Imana yawe niyo y'ukuri, kandi n'ijambo ryayo rigucako ni ry'ukuri. Aho ano majambo yari kuvugwa na bene Isirayeli, ariko kubera ko bari bagiye kuri yayo ntibashobora kubona agaciro uno muhanuzi afise. Ikindi twokongera ko ku bijanye n'ubuzima bwa Eliya, nuko iryo jambo nyene Imana yamushikirije ryamye rifise ico rikora. Murazi ko mu bwuzure bwa kera ibintu byose vyarimwe kubera ijambo ry'Imana yavuze, iravuga byose bigaca bibaho nk'uko tubiririmba no mu mazaburi. Ico naco turakibona mu buzima bwa Eliya, ko ijambo ry'Imana koko Imana ivuze rimuciye ko rirangura ivyo rikora. Tuzobibona mu ndwiza turiko turasigura ibijanye n'indahiro ya Eliya, kubera ko muri iyo ndahiro nyene niho tubona n'akandi karangamutima kuno muhanuzi, aho yemera kuvuga ati je nopfuma mpfa hako mpemukira Imana, ariko kubera ko ndayizeye ndemeye korana ndayishimikije, kubera ko nzi yuko ijambo ryayo ntiribesha rizokwama. Tuzobibandanya mu ndwiza tubandanya tubizirikanira hamwe. Murakoze, mugire indwi nziza.